Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kardom, neli Edward Sangkura Pangsi, Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelang vera, kardom pipajirlo, kardom. Pini nanglitum aphan isi sodak abirta mate isi ningduk abirta nangkevanji aphansi neli dak arjaplo. Neli konat loma karjap adim pulo tangte ladak Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkang si duklo. Ladak neli kedo adim abangke Kakojan pu ta pu, Kaipholangso. Kaipholangso kedam atovar alongsi neli duklo. Patuve apor isi ningduk alam, ningdukpik ilitum karjulong mate emekri kruplup chenam. Athe abangke inut mesen abangphu, Robertson Ronghang, alangli ke inut mesen abangphu, alangli kethe aboron ta me-o lapen arje ta me-o lapen apot tame arje keme asonthot aning ta me-o abangphutin tame ilitum dak kadokave alang pen kachingki long atum an chichini, alangli chingki me-o khangjang, lam kaningje kadokave monit atum kachingki kachethan lapen anpar tame alangli ke aning ta me-o, kedo ason an tame alangli kipi kepajir ta alangli me-o lapen anpar tame kaike tame alangli aning arongset asonsi thekponlong. Lapen alangli aning arongset asonthotsi beha bepar alangli kadokave keklem kedam kadokave ta chini alangli mesen. Setame isi ningduk abangke alangli kosonsi alangli pu-an kachingki me abangphu, kopi kopuson pen lone patuve porphai pho ra chitim alom alangli Golaghat district pen hem chevangbom ahut pangthekthekthe atum komatne alangliphan gari along masi apran armu tekangdet. Lake isi ningduk alam, alangli pu-an kachingki me abangphu, komatsi ko-an ahutur kethe kedo ma, hala ta ili matha dam meme. Lapen anpar tame alangliphan isi kematha dam meme abangke, alangli kachingdun un-e atum ma puta ili matha dam meme. No, labangso alam ahok kachiniji aphan neli non ladak kalitang Robertson Ronghang ahemsi neli duklo, lasi non ladak aporial, api lapen apo atum lo adungsi neli patibokpon ikpo, alangli koson pensi kithi ma, lapen alangli kedamtang komatne pen ma asapso kachelangsedet lapuson do ma, laso alam kachini aphan tame neli alangli adung neli patibokpon ikpo. Lasi non abangke neli ladak arong arat atum ta do, alangtum ta chingkiponji lapen apai, apo, lapen anpar tame a-ik akorte atum tame neli kachingki kachethanji pa alangtum adungsi patibokponpo. Jasemet nangliphan nangkarju kangtung abangke lalo. Patuve apor nelitum social media along thekponlonglo. Neli isi diya nangchohang abangke lalo. Nelitum apor ateng pen nanglidun nangji apotlo sitame nelitum kehelo pen ajok. Kedam ke abang dak pen pulo tangte nelitum kedo adim abangke kilometer ingkoi ra pho bak dolang. Habit atovar apotsi nelitum kevang nanglidun tongthekthedetlo, si adap apor nangkahumrilo, lasi nangliphan diya chohanglo. Lasi nangliphan karju kangtung abangke lalo, koson pensi nangli sopo kithi longloklo, nelitum ketheklong ateng pulote alangli gari arlosi amatsi pathi kanglo pusi nelitum theklong lapen arjulong, lasi laso alam aputhak kethe chini thai. Neli ke chinidundedetlo, kedam ke baji pho, baji phli ra chitim alom dak hem pen kedam. Kedam ke. Ko-an kithi longlot ke nanglitum kedamtang arni pen alangli komatne pen asapso mane lapuson kachelangselet ason ma lason kethekdunlong do ma nanglitum? Ave, pak pen ta la adusmon ave. Ave di. Lake. Discipline pensi kedo. Ante alangli keklem kedam akam pi pisi keklem kedam ponlo? Keklem kedam ke lahelo. La che kaipho pen ne lason akarbar so, business so kechoklem. Lahai pensi keklem kedam. Acha, nangli men chethan iktha? Neli men Bilison. Na, arong abangke? Na arong abangke Kakojan. Kakojan ke. Acha, ante non nangli sopo abangke ladak pen sopirthe pen avedetlo. Ave. Tangte je kum labang non amat ke komatsi labangso alangli aphan aphrang ke ani nanglitum ahokpet alam chini ikelang? Chinine. Neli ta ke bemari amonit. La dojoilo, bejoilo, anvetlo. Ante non nangli asarbura ahin pen alangli kephan kepathi atum aphan ri tarlivek nangji lapen alangliphan ahok akangsai pinangji pu nangli ahin pen sodak pen pilo pu ponji? Lake ingsai nangji. Tamene keso un-e kalidet ke mati. Lasi alangli asarbura pen ta arjulonglo, alangli ningdukpik pensi nangchethandunlo, lasi ladak arong arat atum tame neli ethe thini alam arjuponji, lapen anpar tame a-ik atum do tangte a-ik atum tame neli ethe thini alam chingkiponji. Lasi non neli non abangke a-ik pensi neli chingkiponpo. Nangliphan tame kardom pi pajirlo Karbi Anglong News Channel pen. Lasi nangliphan tame diya nangchang lethotlo, nelitum patuve apor nanglidun terchetlo, nelitum kedam ke abang kehelo pen ajok, lasi non adap apor si nelitum vang ikronglo. Lasi la nangli mu kachevoi aputhak, nangli ahokpet alam ko-an nangli kachinidun karsik nangli ning aklong pen nangli than ik. Kachinidun an pen. Kardom, neli men ke Absalom Ronghang, neli ke non karlitang Robertson Ronghang a-ik lo. Si neli alangli lam aputhak abang ke penang an abang ke arlo an alam abang neli la-an chinidun-et-e, athe kedam ahut abang nelitum hem pen kebarvek abang ke baji 4 ra chitim baji 4 pusi pu sitame laso angbong pen nelitum abang ke asap korte pusitame neli bonglo seta neli punu asopo. Lasonlo ahem ta asap o mane chehelo chet. Lason dolang. Lapen apotsi alangli kedam abang ta la-an neli abang ke thekdun longdakde. Sitame alangliphan neli kethek tekang thulong abang ke neli thoi pen kevang ahut hadak tovar beng an post office arai alonglo, alangli laso aghotona kepho abang ke lang atengki along hadak si pholo. An abang ke haladak hala adung arai asan chom atum abang hedi. Adung arai asan chom atum abang penang an amonit chepangsomlo, laso ahut neli sitame thoi pen vangbom un ahut nangkhangdunlo. Nangkhangdun pen amatsi neli ta sanglo, lang tekanglo, ahoklo, neli bonglo. Lasi alangliphan neli kachethek kanglong kang ahut abang ke alangli chethe avelo. Alangliphan lason chaku hedi, chaku pen achethok along toklutlut amatsi asit along lapu pacharvak loksi bithi kangkok. An pen abang ke laso ahut abang ke police atum abang ke nanglelelang, raikom saikhi atum abang ke, sitame dak Kakosang line pu bang akhei atum, laso along abang BDP atum abang mate laso ahut abang dolo bon hadak. Kachini ateng pen ke. Laso asan chom penang amonit dopik pelang. Sitame pine lason bang 15 an abang ke hadak monit dolo. Laso ahut si neliphan ta nangkhangdunlo, lang tekanglo, ahoklo, neli bonglo. Lasi la-an alam abang ke neli ta an abang ke thanthu-et kethekthedetlo. Athe ke kechetong pen kethek tekang long amatsi lapu anchot. Amatsi neli abang ta phone pen an abang ke asap or ahiring tangchetji apor emethang ebang dam pensi hadak rong than apo pu pen ajoksi emethang si rong nangpalelo, rong pensi ako dak rong arat aphan nangchethan thulo hem puriyar atum aphan, ansi ako nelitum puriyar hoi pen hadak chelang damlo. Lasi neli ahin pen Ante neli nangliphan karju kangtum abang ke lalo, kedamtang alangli ke kam pine keklembom ahut nanglitum achar pen kachinidun papi apran komat me pen kopine kopuson apuson kachipu pache pachat alam atum karjudun iklong dun. Oh, lason abang ke la-an ajir keding angbong seta lason kethekdun longle rong sitame son chebhong chengchek pisai pisai lapuson ta ave. Angbong ke ingsamjin pensi alangli klem rappetbom, dambom. Sitame karbar lason keklem rappet atum abang ke ili ke bang akhei alongsi pale nangkoklo tema ajat ahormu ta. Sitame bang akhei atum pensi alangli cherapbom kam abang ke lapuson jo. Ante, neliphan karju kangtum abang ke lalo, jitu la non nangli korte abang ke labangso pirthe pen avekdet. Ante non labangso kavedet aputhak non amat alangliphan konatsi kebiklo? Non amat alangliphan karjulong ateng pulo tangte Bokakhat thana alongsi dolang. Pusi pu anke non dak thana pen ponpo, alangliphan postmortem ji aphan alangliphan Diphu si non abang ke ponpo. Ante jitu la nangli korte kavedetlo, ante la jasemet pen nanglitum la non nangli korte aphan apran kendet aphan sodak pen nanglitum akangsai pinangji lapen anparta me Karbi team non Karbi Anglong BJP sorkar si non dobomlo, KAAC kachari team Karbi Anglong atum aphan tame nanglitum ahin pen pilo puponji? Non nelitum ahin pen kipuji mate kachoningriji aphansi ninghanglo non abang ke. Nelitum sungpik khangjanglo lapen nelitum dak apuriyar tame la-an kethek kere kedopik kali. Nelitum keduk-o atum pina. Apotsi Team Karbi Anglong atum aphan ta isi alanglitum aphan ta kechoningri alamthe kepajirji aphan ning kehang abang ke lahenlo. Lasi la nelitum akesung det aphan nangchelangdun asonte mesenji pusi neli ahin pen ta choningridunlo. Neli men ke Absalom, neli kur ke Ronghang lo. Arju pon-ik longlo, lapu alangli korte pen sitame lasi non ladak achor atum doji lapen alangtum arloso mar mate arloso pimar atum alongsi neli patebok pon-ikpo, alanglitum aphan tame ethe thini lam kachingki damji aphan. Non abang ke ladak alangli karlitang Roverson Ronghang achor aphan neliphan paklang ponji, alangli aning duk, ingjinso memelo. Ilitum ketheklong me tame, ningduk imek kri krup rup alangli chethan un mani. Than, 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 than. Aklan. Alangli ning duk pen ajoksi nangchethan thekthe pinan lo, ili thekponji ke theklong pen anta ilitum imek kri krup rup chenam losi. Hadak inut banghini aphansi neli kachingki kachethan ponji aphansi neli bor-i ponpo. Ni nangliphan karju kangtung ma. Neli non abang ke ladak apori atum longji, arloso pimar atum long, chehon ani atum long, alangli pen abang ke nangchingkidun-edetlo, alangli echor pulote badu ta be kachinghon thektik. Athe abang ke ili chen echi tu dengko pen tame ili lamchak kachipi abang ke ilitum thirap rengrap pusi badu tame lamchak kachipi kachinghon thektik. Tame kave pidet abang ke badu tame isi ningdukpik lapen ili kamathadam, konat apirthe lo ma pusi ilitum kamathadam. Lasi non abang ke tu apori atum pensi chingki chethan ponji. O ni la, jitu la nanglitum apori arlo ladak karlitang Roverson Ronghang aphan jitu kepathilot atum aphan nangli ahin pen kopilo pupo? Neli ahin pen kipuji pu abang ke jitu alangliphan kepathilot aphan abang ke ajat pen seta nanglitum media hoi pen ritarlip nangji pusi neli ahin pen ke choningrilo. Lasi la non kethilot abang ke neli korpo lo, mane nelitum ke laso Ronghang hem pen angbong pen an ke nelitum abang ke aklengsi lo. Mane akleng aro lo nelitum abang ke, lapen la non kephovek Roverson Ronghang alanglitum abang ke adakvam atum iklo. Lasi alangliphan patumi apor pusitame nelitum ta archinidunde lapen arjudun longle lapen hem kebar, hem pen kebar pusitame nelitum thek-un longle, lasi patuve apor pensi nelitum ta karjulong pen amatsi nelitum ta unelo. Lasi nanglitum media hoi pen mane kiri ketarlipji aphansi. Ante ni la nangli korpo lo, alangli ke labangso pirthe pen chojui lo te. Aron ladak Team Karbi Anglong kethe keding atum aphan ke BJP sorkar secretary lo, Doctor Tuliram Ronghang charli ponlo, Karbi Anglong tang kelang si. Koson ma kelang pon abang lo. Lasi alangliphan ahin pen si. Lasi neli ahin pen CM, EM atum aphan sitame kachiningri ke alangli kesung kepho angbong pen alanglitum aporiar dolang aphan alangli so sitame do bihek lang, lasi alanglitum aphan mane kethe keding atum aphan, alanglitum aphan kerapji aphan. Lasi arju-ik longlo, lasi non nangtum thek ponlonglo, alangli chor tame, alangli kachiru pen, alangli ning piklo, alangli ili ketheklong tame, alangli ningduk pen kadokave tame ningduk saise lo. Lasi nanglitum Karbi Anglong kethe keding atum tame kacherap kachedunji pusi neli Karbi Anglong channel aphrang kehoi pen tame churi ponlo. Lasi non ako neli ladak arong asar atum aphan tame neli kachingki chethan ponji aphan bor-i ponlo. Lasi non abang ke ladak arong asar do, lasi rong asar pen tame neli kachingki kachethan ponji aphansi alanglitum patebok ponpo. Nangliphan tame kardom pajirlo. Nangliphan karju kangtung abang ke lalo. Patuve apor ladak Roverson Ronghang nangli mekar lo, lasi nangli rong asar hoi pen alangli pran, jitu Roverson Ronghang aphan kepathi atum aphan non ma ke chinine lang, lasi alanglitum aphan ritarlip nangji lapen ahok kangsai pi nangji pu nangli rong asar pen sodak pen pilo pu ni. Aphrangsi Karbi Anglong Live habe atum aphan kero pi parpiklo, labangso birta nang-en pen ajok. Labangso alamthe ke lapu ik henlo. Nelitum ta la kadokave alam, details alam ke pu thekthe tema. Sitame ahoklo, Roverson Ronghang lake dak nelitum amekar binong lo, dak neli rong angbong ahem lapusonsi neli mekar binong lo. Alanglitum lapusonsi arni ke-ong-ong arni pen alangli lapuson labangso oso mesen lapen ke keklem kedam putame thang abodnam mate mane mene pen lapuson kachelang selet mate lapuson arni ke-ong-ong ako pen lapuson kechipu pa lahaihui alam ta nelitum ke arjun longle, alangli rong isi pen ta mesen pensi do. Lapen kereng avarsai abang ke alangli lapusonsi business si choklembom. Lasi ahoklo, alangli lapusonsi damtang arni nelitum alangli kedam kedo adim chini ante, hem pen methang hem pen ko-an apor dong damle chinine. Setame arni kangsam apor bai throk ba bai phor achitim alom angbong labangso birta longlo, amuka Roelson Ronghang, lake tovar abengsi mane abang lapusonsi apran endetlo pusi rong aphan abirta nangpilo, lapen nelitum ta tongsekot rong isi dunsi nelitum hadak an pele dunlo, ahoklo, alangliphan komane atum nelitum ke chini endetlo, setame alangliphan gari arlo masi lapusonsi alangliphan pithi kanglolo. Lasi non nelitum kipuji abang ke lahenlo, alangliphan apak le klem setame labangso keklem abang aphan ke nelitum ahokpet akangsai pinangji ennangji pusi nelitum ke puthiplo. Athema alangli lapusonsi bang pen lapuson kechebhong munte ta kali, lapen rong isi angbong ta lason kechelangselet munte ta kali. Lapusi lapuson atum aphan jongsi ilitum aphan apak le klem setame lake chokche akam apotsi ilitum ahok akangsai pinangji pusi neli ahin pen ta pudunlo. Lahenlo neli lamthe. Nangli men chethan ik tha. Neli men lake Samuel Terang. Dak rong lake, arong amen lake Sunaram Terang arong. Lahenlo. Lasi pu rong asar pen tame arjupon longlo, alangli pen tame nangthan klardak alam nangthandunlo. Non amat ke chinine lang. Setame alangli pen nangkachiningridun ke lahenlo, alangtum puri arhoi, lapen rong asar, lapen alanglitum akorte muti pen kachiningridun ke lalo. Alangliphan kepathi abangphu aphan ahok akangsai pivek nangji, lapen anparta pen sodak akangsai, lapen alangliphan tame justice, alangliphan keklem asonthot, hula jit alangliphan keklem asonthot abangphu atum aphan lasonthot vi nangji pusi alangtum pen klardak pen nangthandunlo. Lapen neli Karbi Anglong News Channel aphan kehoi pen tame chingriponlo. Kesung ahut kacherap henlo don lapen puriar. Lasi ilitum jongsi kesung ahut cherap thek henlo, ilitum ke kachedam kachevanglo. Lasi akenangsot nanglitum aphan kepachini abang ke lahenlo, alangtum sungpik angbong nanglitum kacherap kachitudunji aphansi hamphang angsong atum lapen Karbi Anglong arat atum lapen ladak Karbi Anglong keja abangphu abangphi atum ladak Richard Tokbi EM, dak Duar Bagori local MAC alangliphan tame chingriponlo lapen anparta tame CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame kelangponji aphansi neli Karbi Anglong News Channel aphan ke tame chingriponlo, alangtum sungpiklo. Lapusi non apor abang ke monit atum along angthin monit, angthin kisuman atum aphan thapthedet. Athe abang ke vo va aphansi monit atum aphan pinchongdet. Non itum arjupon longlo, aje thoklongsi chaku pen tokang thurthur pulo tangte vo va aphan ilitum thatpet asonsi plangdet. Lasi lapuson amonit angthin kalidet atum aphan ke sodak akangsai pivek nangji pusi neli Karbi Anglong News Channel aphan kehoi pen tame chingriponlo. Lapen anparta tame padove apor isi kachoro dam kangtung abang ke ladak tongsekot pen nangkepaledun pherangke apitung atum aphan chingri, choro piparpiklo, akero piparpiklo, ladak Duar Bagori Press Club a-team atum mate ladak Dolamara a-media atum abang, apherangke atum abang tongsekot pen adim aklong nangpaledun apot alangliphan choro pilo. Lapen pini nanglitum aphan sodak abirta nangkevanpi abang ke lahelo, nanglitum angton pen langponnon, angton pen langlo pulo tangte nanglitum chiniji lapen kelang ketheklong atum tame abangphuti pen mekri krup krup chinamji. Lasi pini nanglitum aphan nangkevanpi sodak abirta ke lapu-ansi kangtonlo, dome thakme, kurvangthu. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.